Chuir chun chóir chun bóthar déanach san íor nón in éineach lena chuid gascíoch agus le cabha a drí. Ag amach dó chonig sé sa danta ag imirt imánaíochta ar a bárc imithe. Tuairg mé cuiire don bhóchail teacht go dtí a féasta ar sé sin le chéin. Beidh áthas an domhan ar cholann bula leis. Ní fada uainn an lá go mbeidh ar cholann na hiirlisí truda is seár riamh a dhéanamh dó. Ach, bhí fonn ar theideanta fanacht go dtí deireadh an chluiche, agus dúirt a rí go bhféadfadh sé teacht go dtí a féasta níos déanaí. Bhí a gabhadh fialfláthuail agus líonn sé corrann chun chóir go minic. Nuair a bhí a béla ullmh, dúirt sé, muna bhfuil aon duine eile le teacht a chun chóir, scaoiligh mé amach mo chú chun an dún a chosint a ad is a bheimí de ghithe. Fécinn so an chú an faragachach. Is cú olmhór fiachmhar é, an cú cosanta is fear an domhan. Ar aghaidh leat, níl aon duine eile le teacht ar sa chun chóir agus darúd lean déantaige ar theideanta, agus iad beirt ag óil le chéile. Idir an dáling, bhí a ní ar chlí go dtí chun dún an ghabha, agus ag imirt a chluiche imánaíochta féin. Bhí sé ag bualadh an sliotar chomh fada agus chomh hard agus bhí ar a chumas. An sin bhí sé ag rith ar nós na gaoithe chun é a bhualadh arís agus é fós san éir. Ag déanamh ar chuan cholann dó, chuala bóchail glam fiachmhar an chú. Bhí sé díreach tar éis bhreith ar a sliotar nuair a chonig sé dubh doracha ag léimeann a thró, fiachla ag drana, tine ina thuaille a bhéal ar leatha agus é olmh chun sa danta a stróiche as a chéile. Dána bóchail go dtí a second deireanach agus thug sé buile chomh-láidir sin don sliotar. I dtreo a chú go neachaigh sé siar isteach na scórnach a bharú ar a tirt, agus féchann so. Istigh go bhéasta, chuala gach duine glómh fásacha den sin a chuimhnig chun chóir ar a ní. Rinne sé doras agus da an bháis ar a aghaidh. Bunacha anna freab as nuair a chonig sé radharc a bhí ó sa chóir amach. Buna preab níos mó fós as colann nuair a chonig sé bóchail óg agus an cú sínte ar a chosa. Ar ndóigh, ní mó ná sásta bhí go raibh a chú cosanta dílis marbh. Ba léir do chéideanta go raibh anna dtí amach ar cholann agus bhí trúige dó. A seo amach a dúirt sé, beidh mise mar chúgat. Déanaigh mé chosint ar do dhún go dtí go bhfaigh tú cú a bheith chomá leis a gú a bharigh mé. Beidh cú cholann mar anam orm feasta agus beidh is go domhan is a bháthar go bhfuilm ag cosint gach rud a bhaine leatsa le mo bhatha. Chuaigh mula theideanta ag gcionn go mór ar a rí agus ar a cholann ach ar ndóigh bhí bua na harangraachta ag cabha agus dúirt sé má ghlachann tú leis an ainm seo. Beidh tú ar a neascíoch is fearr sa tír agus marg do cháil go deon in neoir. Ach, tuchaigh a bás cuat go luath i do héal tar éis duit annach chuid tribláidí a chur diaid. Is mise chú cholann ar sa bóchail. Má bharann mo cháil agus cuimhne mo gascí i mo dhéag is leor san domsa. Lig cabha os na Romas. Bhí isige go mbeadh brón agus brise crí mar thora ar a gcinne sin, agus go mrisfí cardas agus go scrisfí tailig. Ach, fear críanna ba é agus tuisc nach raibh leis aige ar a scéal, dan sé ina host an deireadh.